Tlemin ka video um dan kha rawn dik lo deu a, mahse a rawn dik leh tawh a. Hei online-a inkhawm te hi kan han nei zeuh zeuh a, hmun dangah pawh, Malaysia kher lo pawh, USA lam te leh, eng nge ni, Mizoram chhung ni chiah lo te pawh kan ti ve ta zeuh zeuh a, Pathian khawngaihna a ni a. Amaherawhchu live-a a hmuna, hmun leh hmuna tih a nih loh vangin electronics thil te, khatiang ang khawl thil te, internet thil te lo ni a. Chuvang chuanin data te maw khatiang ang, server te lo down palh chang chuanin buaithlak te pawh awm ve thei tho a. Pawh ni se chutiang te chu a thleng lo tura ngai langin, hei Malaysia-ah ka lo kal a, amaherawhchu inhnen tak thleng si loin, Malaysia kha chu ka rawn thleng ve, airport bak ka rawn thleng thei lo a, ka zei lo deuh te pawh a niin kan hria a, keimah ka inthiam lo viau a, khami tum khan rawngbawla kan chhuak char char kha ka hawng a, Malaysia kal turin visa min lo buaipui saktu hnen aṭangin visa ka zuk la a, tichuan a tukah an rawn kal mai kha a ni a, engmah inzirna hun chutiang khatiang chu ni ṭhin tih pawh hre loin Pathian zarah kan ṭul buai ve em vangah te pawh ka ngai a, tih leh hun a awm chuan, tlemin experience te pawh kan lo nei ve nel nual tawh a, chuvangin airport chauh ni lo, inhnenah ngei thu sawi turin ka rawn thlen theih tawh ka ring a, chung hun te pawh chu beisei langin le, zaninah hian hun rei hman tum lo ta ila, sawi ang khan khawl thil te ni vangin a hmuna, thlamuang taka thusawi nena inang lo deuh hlek a, thui deuh lo sawi kan tum a, amaherawhchu sawi, hmun thumah chhiar ka duh tlat mai a, ka chhiar tur hi, hmun khat chauh a ni lo va, a thui deuh reuh a. Chanchin Ṭha Luka ziak bung 12, Chanchin Ṭha Luka ziak bung 12, chang 16 aṭang hian kan chhiar ang e. Tin, an hnenah tehkhin thu a sawi a, mi hausa tu emaw a lo a hlawk em em a, tichuan a inngaihtuah a, engtin nge ka tih ang aw, ka buh leh bal dah khawmna ka nei si lo va, a ti a. Tin, heti hian ka ti teh ang, ka buh in te ka ṭhiat ang a, a aia lianin ka sa ang a, chutah chuan ka buh leh ka sum zawng zawng ka dah khawm ang. Tin, ka thlarau hnenah, thlarau, kum tam tak chhung atan sum tam tak i khawl hi chawl la, ei in bar la, hlim takin awm rawh ka ti ang, a ti a. Nimahsela Pathianin a hnenah, mi a, zaninah hian i thlarau an laksak dawn che a ni. I thil deh chhuah te kha tu ta nge ni, a ti a. Mahni tana sum khawla Pathian lama ngah si lo chu, chuti chu a ni ṭhin, a ti a. Tichuan, Chanchin Ṭha Mathai ziak bung 7, chang 24 aṭang hian lo chhiar leh ilangin, chutichuan mitin heng ka thu hi hria a, zawm apiang chu mifing lungpui chunga in satu nen tehkhin tur a ni. Ruah te lo sur a, tui te lo lian a, thli te a lo tleh a, chu in chu a rawn nam sawk sawk a, nimahsela a chim lo va, lungpui chunga rem tlat a nih avangin. Tin, mitin heng ka thu hi hria a, zawm lo apiang chu mi a, ṭiau vut chung maia in satu nen tehkhin tur a ni. Ruah te lo sur a, tui te lo lian a, thli te lo tleh a, chu in chu a rawn nam sawk sawk a, a chim ta a, a sawp chu nasa tak a ni, a ti a. Hmun khatah tawite kan chhiar leh ang e. Exodus bung 4, chang 24 ah hian, tin, heti hi a ni a, kalkawnga riah hmunah chuan Lalpan Mosia chu a zuk tlawh a, tihhlum a tum ta a. Tin, Zipori chuan meilung a la a, a fapa a serhmun chu a tan a, Mosia ke a tawh tir a. Tichuan, ka tan pasal thisen chhuah hmang i lo nih hi le, a ti a. Chutichuan serhtan vangin pasal thisen chhuah hmang i lo nih hi, a ti a. A thu kan chhiar kha Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah i ṭawngṭai ang u. Lalpa, kan Lalpa leh kan Pathian, Zaninah hian Malaysia lama rinna unaute nen Krista Isuaah chuan inpawl hona kan nei dawn a. I thu kan sawi tur te hi Thlarauvin mal min sawmsak la, i ropuina tur atan leh keini tana Thlarau lam malsawmna kan dawn phah nan, i kutphah ropuiah Krista Isua hmingin kan rawn inkawl tir e. Amen. Awle, zaninah hian kan thupui atana kan vuah chu tunge mi a chu tih hi a ni dawn a ni. Mi a leh mi fing tehna hi khawiah nge a tehna, a criteria khawnge awm kan tih chuan Bible-ah a awm a ni. Tah hian tunge mi a tih tehna hi Bible-ah a awm a ni. Khawvel thil aṭang chuan mi fing kan tehna te, mi a kan tehna te hi a hrang daih a. Chu chu qualification aṭang te, tin kan hausak leh hausak loh aṭang te, khawtlanga kan dinhmun aṭang tein a tam tak kan tehna mi fing leh mi a kan va ngaih theih dan hi an awm a ni. Entirnan India rama hausa ber chu Mukesh Ambani a ni a. Mi a a ni thei lo reng reng a ni khawvel aṭang chuan. A chhan chu ho a ngah lutuk, thuhnuaia dah a ngah lutuk. A sum leh pai aṭangin thil tih theihna nasa tak a nei a. Sawrkar meuh pawh hianin Mukesh Ambani te chu tu pawhin an zah a ni, sawrkar pawhin a zah a. Khawvel pum huapin he pa hi a hming a lar em em a. A ni kher lo pawh, entirnan US President te chu mi a an ni thei lo reng reng a ni, khawvel tehna aṭang chuan. Chutiang te chu an ni a. Hei, kan hre vek ang a. Khawvela mi fing, mi ropui kan tih reng reng hi keini ina a va tih theih tur kha an ni lo a ni. Mahse, Bible-ina a sawi chu tah hian, Lal Isuan mi a a tih hi a lo tak a ni. A chhan chu a nei nung lutuk a. Kum tam tak atan a inkhawl khawm ta a. Chuvangin mi a a ni thei lo a. A eizawn dana a lo neih a hlawk a ti hei. Lo neih hlawk dana hre tlat mai a. Kan ram, Mizoram ti mai la, nangni chu Malaysia in awm a, mahse, Zo hnahthlak kan nihna zawn aṭangin Zoramin a kan mamawh chu he pa ang hi Chief Minister nei ta ila aw tih hi ka ngaihtuahna chuan a awm ṭhin a. A chhan chu kut hnathawh intodelh hi pawimawh lutuk a. Tunah pawh Assam nena kan buai apiangin economic blockage an han ti a, Silchar kawng an han dang a, kar khat an dan chuan oil pawh kan hnei mai, petrol te. Motor loin kan awm hlei thei tawh bawk si lo, petrol pump-ah te kan intlar ni leng thak thak a. Tuk khat thil tu a, rate hi a sang dawr dawr mai, alu te, phai lam aṭanga rawn kal ṭhin chu sawi loh. Heta keimahni thar chhuah zikhlum thleng pawhin rate a rawn in up nghal hmiah hmiah mai ni. Engatinge kan tih chuan kan intodelh lo. Kan ram hian hruaitu atan he pa ang hi kan mamawh tlat mai a. A chhan chu ka sum deh chhuah te, ka buh deh chhuah te hi a dahna pawh ka nei tawh lo a ti tawp mai a. Chuvangin kan ram hian Chief Minister atan kan mamawhin ka hria a. Finance Minister tal ni sela kan ziaawm ang a tih te ni rilru awm chu ni. A ni lo pawn, chutiang a ni lo pawhin KTP General Conference-ah speaker atan ruai ila, Zoram pum huapin speaker-ah ruai ila, kan ṭhatpui a rinawm a. A ropui em a ni, he pa hi mi hausa a ni a. Intodelh dan tur hre em em dawn a ni. Chuvangin hetiang ang speaker neih te hi ṭha viau lo mi tih kha ngaihdan a awm thei ni. Han en mah ila tah hian thil sual ti nei lo reng reng. Hei, a lo a hlawk em em a ti, a fing a, a taima tihna pawh a ni a. Tin, chu lova, ka buh dahna tur ka siam ang a, ka sum dahna tur ka siam bawk ang a, an ti, an sawi zel a. A thlarau hnenah chuan kum tam tak atan i thawk chhuak tawh bawk a, hahchawl tawh rawh a ti a ni. A thil tihah hian enge pawi a khawih, kohhran tan pawh thunun ngai thil pawi a sawi em kan tih chuan, pawi a khawih em kan tih chuan, a intodelh a, a taima a, enge ni, thil a plan thiam, a ruahman thiam a, sum leh pai, financial management a thiam a, chu chu kohhran tan a huatthlala mi, Pathian tan a huatthlala mi, enge a atna kan tih chuan engmah atna a nei lo. Mihring tehna aṭang chuan mifing a ni a, parawn a ni. Mahse kan Lal Isua ngeiin mi a, zaninah hian i thlarau an laksak dawn che a, i sum deh chhuah kha tu ta tur nge a ti ta a ni. Helaiah hian mi a nihna point khat chiah a ni. Chu chu enge kan tih chuan a pawimawh ber, a thlarau lam nun a ngaihtuah tel lo a ni. He pa hian a tisa thil chauh a ngaihtuah a, a taksa thil chauh a ngaihtuah a, tun dam chhung khawsak chauh a ngaihtuah a. Chu chu mi a ni tlat mai ni Pathian ngaih chuan. Chutah chuan a rawn sawi taka chu a thlarau lam nun, a chatuan nun tur lam ngaihtuah miah lovin, ama tan, amah leh amah tan, an chhungkaw tan chauh a ngaihtuah a. Pathian lam a ngaihtuah tel lo. Chu chu mi a a nihna a ni a. Zaninah hian tunge mi a tih hi kan thupui chu a ni ka tih tawh kha. Dik tak chuan mahni kan inngaihtuah a, taksa thil kan inngaihtuah a, indem hleih theih chu a ni lo. Amaherawhchu, ti hian huai deuhin han sawi ta pawp ila kan ti sual ang em ka hre lo a. COVID-19 avangin kan biakin kawng te chu a pat ek zo va. Kan biakin chhung te chu maimum ril nen, ṭhutna te chu a hmuar et ut a, lamtual te a khawro zo va. Pulpit te chu a zing ṭawngṭai inkhawm leh chhun remchanga han ṭawngṭai a kal te hi ka ching a. Biakina kan kal chu ka ṭah te chhuak, a chhuak rum rum ṭhin a. Pulpit-ah te chuan kan han lawn a, tui an chhawp te chu kan en a. A lo ṭhing vek tawh a. Lungphur thlahtu phengphelep ang deuh te lo tla a. Engtika tui chhawp tawh nge pawh hriat loh tur hmana mi tawh ang kha a lo ni a. Jerusalem kulh a tla bal a, a chim rem rum ang mai hian ka thinlungah chuan a lo awm a ni. Kan biakin te kan en a. Kawng te chu a lo pat ek a, biakin kan pan thlakna kawng gate luh dawn te chu a lo nal ti ti a. Kan taksa kan ngaihtuah a, COVID-19 avangin biakin zawng zawng khar a lo ngai a, a lo inkhawm theih lo va. Chuan Pathian biak dan maicham a mei biakina kan chhit ṭhin chu a lo reh ta a. Mahni thinlunga chhit en kha kha chu a pawimawh a, ka sawisel lo va. Mahni ṭheuh kan pawimawh. Amaherawhchu biakina kan inkhawmna maicham chu a lo mit zo ta a ni. He mi hausa a a sawi hi enga ti nge kan ti chuan a taksa chauh a ngaihtuah. A thih hun tur a ngaihtuah lo. Tin, a thlarau lam nun thih hnu thil a ngaihtuah lo a, Lal Isua chuanin, "Hlauh tur pakhat ka hril ang cheu. Taksa tihlum thei chu hlau su. Taksa tihlum tawh hnua Gehenna paih theitu Pathian hlau ro," a ti. Pathian aiin tunah hian COVID-19 kan hlau zawk a. Pathian biak loh chu kan hlau lo. Pathian thinur kan chunga lo thleng ang tih pawh kan ngaihtuah chang tawh lo. COVID-19 hlauin Pathian aiin kan hlau tawh em aw tih mai kei chuan a awl ka ti a. A chhan chu he mi hausa hian a taksa a lungkham a, a thlarau lam nun a lungkham tel lo va. Chuvang chuan a taksa a him ṭhat chuan, ama lam a dam ṭhat chuan, ama lam a awh loh chuan, ama lam taksa dinhmun a ṭhat chuan a lawm tawk a. Chuvangin mi a a ti a ni. Pathian biakna thil reng reng kan ti tawp zo a. Hei kan veng phei chu hmun dang an inkhawm tawh hnuah pawh keini veng chu kan la inkhawm thei lo a. Ka rilru a na, a na khawp mai a. Rawngbawlin ka chhuak ṭhin a, ka chhuak zeuh zeuh a, hei tunah pawh ka chhuak leh ṭep tawh a. Kar leh aṭang chuan ka chhuak leh deuh char char dawn a, hmun hrang hrangah. Mahse, a chhuak ber, rawngbawltu a chhuak ber pawh ka lawina kohhran chu kan la khar a ni. Kan la inkhawm thei lo, sawrkarin inkhawm a rel tawh a, mahse kan kohhran chuan kan la rel ve thei lo a. Sawrkarin inkhawm lo a rel ṭan tir ti mai la, hri avanga chutiang khatiang tih, local church thu thu ni se inkhawm leh inkhawm loh chu a tih lai khan kan kohhran chuan emergency in meeting kan ko a, inkhawm loh kan rel nghal a ni. Sawrkarin inkhawm theih a ti a, emergency meeting ko a, inkhawm rel chu sawi loh. Mi an inkhawm tawh hnuah pawh kan la inkhawm thei lo te, ka rilru a na em em a, mi a awm khawm kan niin ka hria a. Kan taksa chauh kan ngaihtuah a, hri kan hlau a, kan inveng a, mahse Bible-in a sawi chu leilung hi lo danglamin tlang te tuifinriatah insawn mahse kan hlau lo vang a ti a ni. I taltum leh i tiangin min thlamuan ṭhin a, nang ka hnenah i awm si a, thihna hlim kawr ruam zawh mai la ka hlau lo ang tih te pawh Bible-ah kan hmu a. Tin, Bible vekin a sawi chu, Lalpan in a sak loh chuan a satuten an thawk rim thlawn a ti a. He hri hi hlauin him tumin inkhawm lo reng mai la, Lalpan in a sak loh chuan kan thawk rim thlawn dawn. Chuvangin Sadrak te, Mesak te, Abednego te ang khan Lalpa lam kan hawi anga kan tawrh leh kan tuar ang tih hi a hun tawhin ka hria. Mi a thlarau lam ngaihtuah miah si lo, taksa himna chauh ngaihtuah. He mi hausa hi khawvel ngaih chuan mi fing a ni. Kan rorel dan te, kohhranin a kan rorel dan te, sawrkarin a kan rorel dan te, fing viau mahse Pathian kan thlarau lam nun kan ngaihtuah loh chhung chuan mi a kan ni. Chuvang chuan Lalpan a duh ber chu amah dah pawimawh hmasak ber hian thil dang zawng chu ka tihsak ang cheu tia. Keini chu thil dang zawng rel fel vek phawt a, Pathian biak chu nakinah. Chu chu kan ngaihdan a nia. Lalpa lam kan hawi phawt anga anin min ngaihtuah ang. Engatinge thil zawng zawng tih fel vek hnua Pathian biak chauh kan tum? Thil dang zawng zawng rel fel vek hnua, thil dang zawng zawng tih fel vek hnua biak in hawna Pathian lam chu hawi kan rilruah hian a awm a ni. Kei chuan Lalpa lam ka en ang tih kha Amosa kan hmu a ni. Chuvangin mi hausa a ang mai hian rorel dan, management leh planning leh engkim mai ti dik vek si hian mi a a nih thei a ni tih hi mahni taksa leh khawvel he kan dam chhung chauh i ngaihtuah lo ang u, kan thlarau nun i ngaihtuah ang u. Pathian ropuina turin chuan taksa lam in a lo tuar hret dawn a nih pawn taksa tihlum thei hlau suh u. Taksa tihlum hnua Gehenna a thlarau paih theitu kha hlau ro. Pathian hlau hmasa ula, a bak chu keiman a ti a ni. Chuvangin tunge mi a kan tih chuan mi hausa te mi a an ni ngawt lo. Tuna mi pawh a hausak vanga a ni lo. A thlarau a ngaihtuah loh vanga a ni zawk. Chuvangin mi hausa te an a lo. Tuna mi pawh a rorel dan, a lo neih te, a sum khawl te, a bu in sak te, a atna chhan a ni lo. A thlarau a ngaihtuah tel lo a, Pathian lam a ngaihtuah tel lo a, a a ni. Chuvangin kohhran hruaitu a a awm theih dawn. Fing inti deuh hian a a awm theih dawn. Lalpa i ngaihtuah hmasa ang. Chumi ngaihtuah hmasakna chang hre lo apiang chu mi a an ni. Chu chu ni zaninah tunge mi a kan tih chuan rorel thiam, fing em em, qualification sang, sum leh pai la lut hnem, parawn, khang zawng zawng kan ni vek chung hian Lalpa mithmuah mi a kan ni thei a ni. Mi a nihna chu thlarau lam nun ngaihtuah lo a, Pathian lamah engmah ngaihtuah lo a, keimahni himna chauh ngaihtuah te mi a kan ni tih kha point hmasa bera ka sawi duh chu a ni. Pahnihna chuan Mathaia mi a kan hmu leh a, chu chu a rawn sawi chu Ka thu zawm lo, a ti tawp mai ni. Lal Isuan tlang chunga thu sawi a, Mathaia bung 5, bung 6, bung 7. Kha kha Lal Isuan tlang chunga thu sawi ni a. A tawp bera sawi chu. Khang ka thu sawi zawng zawng, bung 5, bung 6, bung 7 a ka sawi zawng zawng te kha, in zawm chuan mi fing in ni ang a. In zawm lo chuan mi a in ni, a ti. Lal Isua hian mi a nihna leh mi fing nihna hi a thu zawm leh zawm lo aṭangin a teh tih hi ka sawi duh leh a. Keinin thil dang dangin teh mah ila, kawng hrang hrangin teh mah ila, heta kan pass percentage, kan qualification inang rau rau ah pawh, kan mark hmuh dan aṭang ten khawvel chuan a teh ṭhin a, kan experience neih tawh aṭang ten khawvel chuan a teh ṭhin a. Lal Isua erawh chuan a thu zawm leh zawm loh aṭangin a teh. Ka thu in zawm chuan in fing, in zawm loh chuan in a, chu zawng chu a tehna a ni a. A nih leh chu chu enge a result, mi a nih leh mi fing nihna chuan enge kawngro a sut kan tih chuan, mi fing chu ruah lo sur, tui lo lian, thli lo tleh a, a chim lo a ti tlat mai ni. Helaiah hian hriat tur chu, ruah a sur maw, harsatna sawina ruah chu, thli tleh pawh manganna sawina a ni. Tui lo lian a tih pawh beidawnna vawrtawp, khatiang thil chhe lam sawina kha a ni a. Thil chhe lam tinreng kha an pumpelh ang a ti lo. An tuar ve vek ang a, a chim lovang a ti zawk a ni. Kan ram Kristian tena kan hriat ṭhelh lianpui pakhat chu, Thlarau Thianghlim nei ten harsatna pumpelh thei angin kan inngai a. Natna pawh dam zel turin kan inbeisei a. Tihdam rawngbawlna kan atchilh a, kan buaipui em em a, kan pan dur dur ṭhin a ni. Tihdam rawngbawlna sawisel tur a ni lo. Ka sawi awmzia chu, engkim tawrh loh bik tumna hi thlarau hnathawh a ni lo. Harsatna lo thleng rawh se, kan zuam a ni lo. Mahse, chu harsatna chuan tunge chim lo kha Pathianin a en zawk. Tunge dam a en lo. Maw, natna kha a tuartu emaw in, tunge dam, tunge pumpelh thiam a en lo. Tunge chim lo a en zawk. Harsatna lo kal apiang mai pumpelh dan thiam riau, tih dan thiam riau, harsatna lo ben per dan thiam riau, pumpelh dan thiam riau hi Pathianin a zawng lo a. Harsatna tuar tlang chim lo hi a zawng zawk. Chu chu mi fing nih awm dan tur chu a ni. Le a tawp berah chuan Mosia kha serhtan loh vangin Pathianin thah a tum tlat mai a, Exodus-ah khan. Thlalera awm laiin a ko va, chu thlalera aṭang chuan Aigupta rama zuk kal la, ka mite zuk chhan chhuak rawh, a ti a. Tichuan chu thlalera aṭang chuan a kal ta vang vang a, a tawi thei ang berin kan sawi a nih chu. Tichuan kal kawnga an kal laiin Mosia riahbukah Pathian a lut a, tihhlum a tum ta a ni. A chhan chu a fate serh a lo tansak lo tlat mai a ni. Engvangin nge Mosia hian a fate serh a tansak lo kan tih chuan, Israel zinga awm tawh lo va, thlalera daih a awm a, Israel chu Aigupta ramah khan sal an tang a, khami hmunah khan serhtante dan angin inkhawm, nge niang, inthawi te, halral thil hlan te, khang puithiam awmna hmunah khan an kalpui ṭhin a, Mosia pawh khan khang hmunah chuan a zawm ṭhin a. Mahse, thlalera daih amah chauhin a awm a, beram a veng a. Tah chuan Jethro fanu nupui atan a nei a, fate a nei a, Aigupta rama Israel ho zinga awm tawh loin amah chauhin a awm hrang tawh a, dan zawm kher kher kha a harsat tawh a nih an inawm a. Chuvangin a zawm lo a pal zam vel mai mai niang. Puithiam pawn awm lo va, Levia chi pawn awm lo va, serh leh sang han khawih viau tur thil pawh an awm si lo va. Chuvangin serh kha A lo tan lo palh te pawh ni ve ang. A dem awm vak loin ka hria. Serhtan kha poimaw ber pawh ni lo, vanram kal nan serhtan a poimaw ber pawh ni lo. Mahse, Pathianin a ti tura a tih kha a ni ve a. Chung zawng zawng pal zuta a lo awm kha Pathianin a duh lo tlat mai a ni. Tunah hian kan ramah hian hri a leng a, mahniin kan awm a, kan in lockdown a, a thei theiin Pathian kan bia a, chhungkua ang te, mimal ang te a, Pathian biakna kalpui bak chu tih dan a awm lo. Mosia pawh khan thlaler hmunah daih a awm avang khan midang te nena tih hut hut leh khatiang a theih loh avang khan kha program poimaw lutuk kha a lo ti lo ringawt mai a ni. Chu chu Pathianin a hua a, tih hlum a tum a, a nupuiin a fate serh a tan sak a, Pathianin a ti hlum leh ta lo a ni. Unaute u, Covid hri len avang ringawta inkhawm loh reng mai te, Covid hri len avang ringawta Pathian biak kan thulh tlat te, kan tih tur kan ti hlei thei lo te, heng zawng zawng hi kawng lehlamah chuan ka hlau lo a ni lo, ka zuam a ni lo. Mahse, thil engmah kan thulh chuang si lo, bazar-ah kan kal a, gas lakna hmunah kan inhnawh khawm a, sa zawrhna hmunah kan inhnawh khawm a, inneihna hmunah tikhan thla kan la a, social distancing pawh kan maintain, kan zawm thei leh chuang lo a. Inkhawm Pathian biak lam ringawt ti thei lovin, thil dang zawng ti duh siin kan awm a. Heng zawng zawng hi Mosia tih hlum tumtu Pathian hian heng lo ngai poimaw lo a, Mosia a lo awm ringawt hi a duh lo a ni. Kan inngaihtuah deuh a ngaiin ka hria. Tun inkhawm theih zawk lai khan veng pakhatah chuan ka speaker a, hla deuha inthut tur, hla deuha thut tur an tia. Thutthleng pakhatah mi pahnih zel thut tur an tia, a sir lehlam lehlamah min thut tir a, tumah inhnaih loh tur an tia. Mahse, inkhawm kan bang a, speaker leh hruaituten thlalak tur an tia. A tira duty hla deuh deuha inthut tur ti khan thlalak dawnah chuan indin hnaih ta che u, hnai teah ding ro, min rawn ti leh a. Chu inkhawm kan ban tawh chuan thla kan la a, hnai teah min din tir a. Inkhawmna hmunah zai loh tur, hmaituam tur an ti a. Thlalakah hnai teah min din tir hnuah hmaituam kha la thla ru, thlalak chhung an ti leh a. A awmzia chu Pathian kan biak chauh hi a dal a. Thil dang chu dal tir kan tum lo. Tunah pawh kan inthlang a, MLA by election kan nei a, Tuirial bialah. Biakina zai phal loh, lam theih loh, zai theih loh na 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 chuan party ho chun lam lui lui a ni. Anthurium Festival an tia, Lammualah sawrkarin a buatsaih a, inkhawm phal lotu sawrkar hian mipui a chawk hlim a, an lam lui lui tho a ni. Pathian biak chauh hi kan nghawng tir a. Mosia serh tan loh vanga tih hlum tumtu khan a dan kan zawm hi a la duh reng si a. Gas lakna hmunah pawh awm khawm loh tur, hla deuha awm tur an han ti a. Gas bur zawk feet 6 danah kan tlar a. A gas la tur chu ni hlimah kan awm khawm leh vek a. Heng zawng zawng hian a entir chu kan hlau tak tak lo Covid hi. Pathian biak loh nan kan hmang ringawt. Chuvangin Lalpa hi a lungawi lo ang tih hi ka ring tlat a ni. Kan kohhranin a hmana a dem ṭhin chu inkhawm kher kher a ngai lo, mahni pawhin a tih theih ti ho kha pawl chhuak kan ti ṭhin a. Mahse, tunah chuan Covid avangin inkhawm kher kher a ni lo, mahni pawhin Pathian a biak theih tih kha kan buaipui leh tawh. Hmana kan huat kha tunah chuan kan duh leh ber tawh. Kan nun inthlahdah lutuk hi Pathian hian a hua a ni. Kan thlarau lam thil kan ngaihtuah thleng lo va, taksa ringawt him kan tum hi Pathianin a duh lo a ni. Nih, nih, nih ngam a ngai a ni. Mi a Pathianin a tih chu, Pathian lam ngaihtuahna chang hre lo, mahni chauh inngaihtuah hi Pathianin mi a a tih te chu an ni. A thu thianghlim kan sawi te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.